Yo, what's up guys? So ayan, Monday fishing tayo ngayon. Sama natin si Pops J40, nandyan na. So ayan, rod natin na gagamitin, Jagero Tumanstero 862. Reel natin Shimano Vanford. Line natin YJK. Ayan. Tapos lure natin itong replica na fiery yellow 5 grams. Magpa 5 grams muna ako kasi dito muna ako sa gilid-gilid. Yan, spot pala natin ngayon mga master, Pananakpan of the North. So pataas pa lang yung tubig. First stop on. Fish on na, canoping na to. Fish on, canoping. Canoping to. Uy, sabi na canoping mga par. Canoping. First fish natin. Book! First fish! Canoping! Book! Shout out Book! Book! Fish on Book! Book! Canoping na naman to Book. Canoping. Fish on. Second fish natin Book. Second fish mga master. Fish on. Fish on na naman Book. Canoping to. Yun, sabi na Emperor fish Book. Pangatlong huli Book. Book. Pangatlong huli Emperor fish. Na? Book! Pahinga muna kami Book! Book! Pahinga muna kami! Talupay lang pre. Abay lang, tay-tay ka na ito. Fish on. Magalaw. Canoping siguro to. Saan na? Canoping nga. Canoping. Ano? Oh, pang-apat. Canoping pre. Fish on. Ngayon na kita, free to size. Fish on. Tanggal na naman. Ay nako. Dali. Lundan pa. Karang makakawala. Likot, malikot. Huwag nyo lang hawakan pag pag gumagalaw pa yung isda kasi may posibilidad na ma-hookset kayo nito. Hintayin nyo lang na hintayin nyo lang na tumigil. Ayan. Pagod din yan. Strike. Dali. Ay, tanggal. Fish on.
canoping to. Sabi na, canoping. Canoping. Bok, canoping na naman, Bok. Pops, Bok, canoping. Dito na naman ang parrot fish. Wow! Ang laki na naman parrot fish, par. Parrot fish. Yan. Tatawirin namin itong ano dito sa Sinago. Ay nako. Landed. Dito na kami sa Gedli. Ay, ang lalim dito sa Gedli. Fish on. Canoping. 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 Malaki. Ay. Good size. Bok, pahinga ulit, Bok. Merienda ba? Magawigaw. Lumisin niya. Ay, tanggal. Hindi, dito pa. Putik, ano to? Ay, nako naman po. Diyos mayo, marimara. Halos magkasing size na kayo ng ng lure ko. Ano ba yan? Sige, papakawalan kita, pero tawagin mo yung mga GT, ganun. GT, bluefin, canoping na good size. Ha? Alright. Bye-bye, Bok. Bye-bye, Bok. Yung bunso nyo, Bok. Ito na, nahuli ko. Papakawalan ko.